Ari sa aton nga linya ang Team Pulaw before 14 ang pakapoy nila sa una sini sang nagligad tunga tuig sang nagsakasagsagan ni COVID-19 perti ya mo sugatay didto health protocol kita pa kontra kon kaysa. We have on the line Councilor Israel Salanga sa Bacolod. Sir, good evening. Live sa Action Radyo Bacolod. This is Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. Good evening sa mga tagsalamate. Aha. Councilor, may nagapinamangkot sa aton if halin sila sa iban nga pungsod, labi na gid sa mga pungsod nga may na-detect dito nga may ara sang Omicron, ini ginakakulbaan subong. Anong status nila pag-abot nila diri sa Bacolod, Councilor? Anyways, anong matabo sila sa Pilipinas kag pag-abot diri sa Bacolod? With the development, Action Brian, ng mga variant, nag-change constantly ang protocol for OFWs and returning overseas Filipino on ROF. Okay. Bali, like kagina lang sa ngaga, naging tawag sa aton ang taga-OWA, nag-inform sa aton. Yung may mag-on naman silang gin-apply nga changes sa ating protocol. But hindi siya Permanente. Tungod ang mga countries wala Action Brian, nag-change man sa mo, may green country, may yellow country, may red country. Yes. So, hindi ka pala yun. Siguro lang sa country, doon naman siya sa yellow country tungod sa mga variant nga nagasulod sila pungsod. But to make it simple, para mabudayan ang ating mga tagkalamati, lainon ta si green and yellow country, lainon ta sa red country. Yes, okay. Kung paano yung mabalaan, na sa Google, ma-research na siya, no? Ang pinaka-present yung status ng mga pungsod. Ang sigurado lang ko subong upon arrival sa Pilipinas, kung din yung mga airport ito pa, Cebu, Manila, Manila, undergo kita mo sa quarantine, regardless kung vaccinated ka mo or unvaccinated, regardless kung yellow country ka mo o kung green country. Because a month ago, ang green country, wala ang quarantine sa government facility, diretso na po So, pasipilo ko na sana sa subong. Okay. Ang green country and yellow country, pag-apot sa Pilipinas, mayara ka mo sa quarantine. Hindi ka mo magkabalaka, kanyara na dila sang one-stop shop sa airport. Na iya, o kung sa Cebu, o sa Davao, or depende kung hindi mo ilanding, aeroplano pa abroad. Sa dila mismo sa airport, i-identify ang inyong status. Kung vaccinated ka mo with RT-PCR test sa point of origin, or unvaccinated ka mo, or whatever, dila, malibot ka muna sa one-stop shop sa ating airport. Sira na ipabalo sa inyo kung pila ka days ang inyong quarantine period. Ang sigurado ko subong 3 to 5 days na siya because negative nyo, kay test pag ito mo na mo. Correct. Wala na po sa negative ka na sa nationalinan mo. Yes, origin mo, pag-abot mo, i-quarantine kapag i-test ka, negative mo, puli ka na sa syudad sang Bacolod. No? Pag-abot ka sa Bacolod, wala na government facility quarantine. So, kung sa pamilya mo, tapuson mong 14 days mong quarantine, kaya lang mismo panimalayo. Okay. Oo. So why na to sa nagligad to kay siguro ay kung kisa councilor pasensya kadamo abi sa mga misinformation kung kisa nga nagasalang publiko and bisan mag-research pa sila sa Google kung kaysa hindi nila masyado maintindihan So ni mga report nga idalon pa sa mga isolation facility for how many days may ara pa gid sang RT-PCR test wala na kung naglanding ka na diri sa Bacolod kay didto pa lang sa Manila clear na didto ang imong status damo sina. Yes. Sigurado ko sa mga sunday nga information sa mga OFWs kung paglanding nila sa Bacolod City, diretso ka mapuli. Amo na sigurado ko. Okay. Why changes sa protocol sa mga probinsya? Ang nag-change isang protocol pan-arrival sa Pilipinas, not sa inyong mga probinsya. Busilingon, ang for example, ang green country, ang mga tago, pag-abot sa Pilipinas, pag-check na vaccinated ka sa green country, kasi siya ka na puli. Puli niya facility, why not PCR test? Pero subong, din-cancel na sa tanan. Mag-abot na sa Pilipinas, yellow country ka man, on green country, vaccinated ka man, unvaccinated, ma-undergo ka gito one-stop shop. Kag si one-stop shop, ang identify mo, kung pilakad daw yung mga quarantine facility, kag 3 days, kag 5 days, kag kung i-swab ka, o kung hindi. Sigurado dito kung green country ka man o kung yellow country, ma-undergo ka sa quarantine facility, kag sa swab. Asuntray. Kaya sigurado gid ko nga kung yellow green country ka, maximum of 5 days na siya. And like sa mga red countries, 7 days gid ang quarantine mo upon arrival sa Pilipinas. So karon kaliwat,
once na-settle mo ng tanan sa Manila, na-quarantine ka na to, example, negative ka na to, for example, Aha. whatever ang status mo, yellow, green, o kung red country, pag abot sa Bacolod, diretsyo ka na tuli. Aha. Bawat timay ba makarelax ka mo, but mayara ka mo sa monitoring ni sila, sir? Yes, apan na rival, ang atong din ang Team Pulao, Team Atro, aragit sa gihapon. Aha. Since last year, at tatubong, manigay na po sa mga OFWs, sugat kinaton gihapon, gina-orient gihapon ni Haton, gina-quantified data, para systematic gihapon natin pag-repatriate sa mga OFWs. Aha, kay tiway matakabalo basing iban dira asymptomatic bala pagbiyahe sa eroplano basi may iban to sila nakaupod damo naming posible matabo counselor ano. Exactly, Action Bry. And take note, nag-increase pong ang ato niya nga nagpinuli, maybe because of Christmas pala guro pala. Yes, or nagtaway, nagimanggawa. So nag-increase pong ato niya mga arrivals. Okay, so na-expect naton nga sini nga mga masulod nga sinimana mas magdamo pag di counselor. So ano man na okay pa lang sa inyo, sa team niyo, kompleto pa man gihapon ang monitoring niyo counselor so far? Yes, why changes mo gihapon ang team nga repatriate sila since last year sa Subong. Sakto na sa Action Bry, bali hindi lang Subong last week pa nagsugod na dagdag ang ating mga OFWs. Maybe because nag-vacation sila, or maybe because mo nag-Christmas, no? Nag-increase ito by 15 yun almost a day ng mga arrivals. Counselor, na-mention mo while ago, hambal mo, may ara sang ipadayon nga home quarantine. So, dira lang ginanay sila sa balay na for pila ka days, counselor. Hindi sila pwede makamuling with family, anay? Until complete ang 14 days. 14 Once days. kung nag-quarantine ka 5 days, or nag-quarantine ka 7 days dito sa Manila, ang remaining 14 days, kamo na siyang i-stay sa inyo pa nimalay. Okay. Di mas la kapag gusto, kaya mo na, ambal mo gani, i-monitor sila, no? Damo sila. Yes, that's one right. Sige, counselor, ang imobi panugyan sa mga pamilya, sa mga nag-aalalabot diri sa Bacolod, para at least bangin systematic man tod kag hindi bala kung gisa mayara sang ritubado kag ritubada man mo nga hindi magpamati nga basi magproblema pata counselor, go ahead. Yes, tip, at least ma-inform na klaro. Ginato, niya pa na rival sa Bacolod regardless, sige, observe ng protocol in Manila or kung di in Manila pa Pilipinas. Gabot sa Bacolod City, same distance kita, sa pamilya, diretso sa balay, kag ginaayo, ginamon na inyong cooperation sa ato niya mga remaining na quarantine. Pero ang isa lang kita sumbray, dumig ko, wala may problema sa OFW. When it comes sa cooperation, obedient, kablo kayo nga mga OFW, may mga plano pa niya magbalik abroad. Yes. So very observant, very obedient din sila, observe sa ating protocol, participate, cooperate, so tuwag ito kayo yung problema sila, but you get you to appeal as you welcome you home sa Bacolod City. So nandun lang ang protocol, kaya pinag-inundat natin din para sa kailan sa Bacolod. So meaning, katapusan na lang, counselor, nalipat gig ko. So meaning, subong negative na tiyasang negative na tiyasang OFW or ROF nga positibo sa COVID-19 gina, no? Lunsay mga community transmission na ni ang subong. Zero record kita kay hindi lang system lang hindi man siya pwede kung negative mo. Yes, so, correct. Based sa mga record, wala kita yung OFW nga nagdala din problema sa aton, including sa mga records, sa mga cases. Sige. Counselor, maraming salamat sa imo sa nga serbisyo. Mayong gabi, mabuhay ka, counselor. Salamat, Yadda Kasunday. Thank you. Action Fire